ndasubiriye kubaha mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho buri umwe wese aherereye banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kure yacu ari nayo yanyu Umuhuza TV. Ibintu mwatugiye kubageza ko rero amakuru agezwe ko muri kano kanya akaba ari amakuru tuza kubashikiriza vyinshi bitandukanye cane kubehejejwe kuba kuri Alengiyome Bunyoni yahoze ari umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi. Alengiyome Bunyoni kuri uyu munsi genekerezo y'icenda munyonyi umwaka w'ibihumbi 2023 akaba ari wo munsi sentare yatangaje igihano ciwe. Abitavye uru rubanza rwa Bunyoni bose bumiwe aho icaro cyo mushikiriza manza kizigenza Republika casabira igihano General Bunyoni na bagenzi we. Bunyoni we mu bihano yasabiwe akaba yasabiwe gupfunga ubuzima bwose asigaje kubaho kuri ino si, kuriha amande angana n'imiliyoni 7,100, kuriha inshuro zibiri amafaranga angana n'amatungo yiwe adasiguritse. Akaba ari naho parike yatangaje ko Bunyoni afise amazu 153 be n'imiduga 55. Hari benshi babajije ko ico gitigire bacumvishe neza, bishuye ko parike yemeza ko ifise impapuro ndangamatongo za Bunyoni 153, akaba ari ukuvuga ko bavugiye hamwe amapariseri yubatse n'ayandi ashobora kuba atubatse, nguko biri kose bikaguma ari umurengera. Abari basabiwe urubanza abo bari basangiye urubanza bo bakaba basabiwe gupfungwa imyaka 30, ngo vyari bitangaje ingene abo bagabo 6 basabiwe igihano kimwe. Abo akaba ari Colonel Desire w'amahoro yahora arongoye igipolisi cyo kugwanya imigumuko, Colonel Samuel Destino bapfumukeko intwazangabo mwiperereza Kome niyo nsaba yarajejwe inyubako za Bunyoni, ndetse n'abapolisi Didasi na Isaac bahora ari abadereva ba Bunyoni. Ndetse kandi amaze kumva igihano parike yamusabe General Bunyoni yasavye sentare ko itoha agaciro ico gihano, akaba yibukije parike ko itigeze izana ivyemezo. Yagize ati: sinigeze mburana idonido rijanye n'amatungo mfise, kandi nari nabemereye ko nshobora kubereka ikintu cyose iyo nagikuye. Ibigwanisho parike inyagiriza mwarumvise ko Brigade Wilson na Daruberi bemeje ko ari bo babishizeho. Nta cemezo na kimwe parike yazanye kijanye n'umugambi wo gutemagaza ubutegetsi. Nta na rimwe kandi nigeze nkoresha amajambo atuka umukuru w'igihugu n'umushikiranganje wa mbere. Naraberetse ko atamasezerano yo gupanga inzu yanje yigeze abaho hagati yanje n'ubushikiranganje bw'umutekano nari ndongoye, kandi narasavye ko parike izana umupfumu bagira bavuga nagira nkoreshe mu kwica umukuru w'igihugu ntawe yigeze yerekana. Bunyoni ati biratangaje kuvuga ko no narashatse gutembagaza ubutegetsi nkoranye na Desire w'amahoro, abashoferi babiri, umukuru w'umutumba n'ubaka amazu yanje. Murumva ikintu nk'ico kitoshoboka. Nimwosanga koko naragerageje gutembagaza ubutegetsi, murarondere abo twari kubikorana nabo mubafate. N'ibindi vyinshi rero vyatangajwe hose nanyuzwe yavuze ko izosoma urubanza mu minsi 200. N'ibindi vyinshi tugiye kubageza ko vyonda subscribe canke sabone niba utari wafyenda ko kugira ngo utoje ucikanwa nayo dushikiriza. Usangize kandi ari makuru bagenza aho babaherereye hose kugira ngo nabo batoje bacikanwa nayo biriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu cy'u Burundi, hanze imbeze igihugu cy'u Burundi ndetse no makungu ya kure. Ni Umuhuza TV, mwaye kaze mwidonido yano makuru. Umushikiriza manza yasabiye General Alengiyome Bunyoni yahoze ari umushikiranganje wa mbere w'u Burundi igihano cyo gupfungwa ubuzima bwose ku vyaha yagirijwe birimo no kugerageza kwica umukuru w'igihugu, gutembagaza inzego z'igihugu no guhungabanya ubutunzi bw'igihugu. Ivyo bikaba vyabaye mu isozerwa ry'urubanza rwa rumaze iminsi nirubera mu ibohero rikuru rya Gitega, aho rwaburanishwa na sentare ntahinyuzwa. General Bunyoni we mu vyo yasavye kugirwa umwera akarekurwa akidegemvya, avuga ko umushikiriza manza atabintu bifadika yigeze azana, aho yigeze azana vyo kwerekana ingene yakoze ivyo vyaha. Abantu 6 bagirizwa hamwe na General Bunyoni nabo bakaba basabiwe ibihano vyo gupfungwa imyaka 30 umwe, ariko nabo nyene basavye kugirwa bere bavuga ko atacemeza ivyaha bagirizwa umushikiriza manza yerekanye.
Mw'isozerwa ry'imburano vyoba vyagenze gute? Urubanza rugitangura kuburanishwa mu mizi kuwa mbere General Bunyoni yagirizwa ivyaha 9 ariko kuwa gatatu ahejeje kwiregura ku vyaha 7 sentare yavuze ko ahejeje kuri ivyo vyose ivuga ko imburano zisozerwa kuri uyu wa kane. Ivyaha Bunyoni yagirijwe akiregura ko no guhungabanya umutekano w'imbere mu gihugu, guhungabanya ubutunzi bw'igihugu, gutuka izina ry'umukuru w'igihugu n'iry'umushikiranganje wa mbere, gutegura kugandagura umukuru w'igihugu mu ntumbero yo gutembagaza inzego zisunga ibwirizwa shingiro, harimo gutunga ibigwanisha adafitiye uruhusha, kuronka inyungu mu buryo buciye ukubiri n'amategeko ndetse no gukoresha mangetengete mu kugerageza kugandagura umukuru w'igihugu mu ntumbero yo gutembagaza inzego zisunga ibwirizwa shingiro. Kuri ivyo vyaha vyose icaro c'umushikirizamanza muri sentare Nahinyuzwa yasabiye Bunyoni igihano co gupfungwa ubuzima bwiwe bwose. Uretse kandi iki gihano umushikirizamanza yasavye sentare kandi ko yotangisha Arengiyome Bunyoni ihadabu rya miliyoni 7,100 y'amafaranga y'amarundi. Akaba yasavye kandi ko Bunyoni yoriha agaciro kangana incuro 2 k'amazu n'amatongo 133 n'imodoka 43 Bunyoni atunze. Generali Arengiyome Bunyoni yasavye ko yokwambikwa izera avuga ko umushikirizamanza atavyemeza ko yakoze ivyo vyaha yazanye imbere ya sentare. Nk'akarorero Bunyoni yavuze ko umushikirizamanza atigeze azana imbere ya sentare umuntu avuga ko ari we yari yahaye amafaranga ngo aje kwica umukuru w'igihugu mu gihe ngo umushikirizamanza yemeza ko azi umwidondoro w'uwo muntu naho ari. Bunyoni kandi akavuga ko atawotegura kugerageza kwica umukuru w'igihugu no gutembagaza inzego z'igihugu hanyuma ngo abikorane n'abashoferi, abapolisi bato bato n'umukuru w'umutumba. Ku caha co guhungabanya ubutunzi mu gutunga amafaranga mvamakungu mu nzu yavuze ko kitamufata kuko atategeko ribimubuza. Ibigwanisho yagirizwa gutunga adafitiye uruhusha avuga ko abapolisi bahora bacungeraho aho aba ivyo bavuze imbere ya sentare vyerekana ko ari bo babihasize. Bunyoni yahakanye kandi kuronka inyungu zidaciye mu mategeko y'inzu yapangishijwe kuri leta n'umugore wiwe kuko ubushikiranganje yatwara ico gihe ataruhara bwagize mu masezerano yo kuyipanga. Afatiye kuri izo zose rero yavuze ko umushikirizamanza atabimenyetso vyo gukora icaha yigeze azana aca asaba kwambikwa izera akarekurwa. Abandi 6 bagirizwa muri iyo dosiye ya Bunyoni umushikirizamanza yabasabiye umwe igihano co gupfungwa imyaka 30. Bo basavye ko bokwambikwa izera bakarekurwa. Bavuga ko atakigaragaza ingene bakoze ivyaha bagirizwa. Destino bamfumukiye ko yahora mwigendereza na Desire w'amahoro yari mu ntwazangabo mu gipolisi bavuga ko umushikirizamanza atigeze yerekana icemeza ko bamenye amabanga y'akazi n'ingene bagerageje kugandagura umukuru w'igihugu mu ntumbero yo gutembagaza inzego. Abashoferi 2 ba General Bunyoni umufundi wiwe n'umukuru w'umutumba mubone nabo nyene bavuze ko atacerekana ko hari icaha bakoze, nabo basaba kwambikwa izera no kurekurwa. Urubanza rukaba rwasoze atavyabona bihamagawe vyaba ivyo ku ruhande rw'abagirizwa vyaba ivyo ku ruhande rw'umushikirizamanza. Bakaba bavuze ko urubanza ruzosomwa mu minsi 20 iza. Generale Bunyoni rero ibi bimaze kuba hari abari ngaho mu cumba cariko kiberamwo urwo rubanza rukaba rwabereye mu ibohero rikuru rya Gitega aho bamwe banavuga ko batangaye. Mu yandi makuru kandi reka tubabwire ko mu burongozi bw'umuryango w'akarere ka Afurika y'ubuseruko Perezida Salva Kiir wa Sudani y'Epfo ari wagiye gusubirira Perezida Ndayishimiye mu burongozi bwa EAC. Muri uko kwezi kwa Munyonyo niho hategekanijwe inama izohuza abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa Afurika y'ubuseruko EAC. Bikaba kandi bitegekanijwe ko umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye asubirizwa mu burongozi bwa EAC na Perezida Salva Kiir wa Sudani y'Epfo. Ni nyuma yaho Perezida Ndayishimiye ikiringo ciwe cyo kurongora uyu muryango kimurangiranye mu kwezi kwa Mukakaro uyu mwaka turimwo.
Nk'uko dukesha iyi nkuru y'ikinyamakuru The East African cyo mu gihugu ca Kenya, iyo nama y'abakuru b'ibihugu bigize izobera mu gihugu ca Tanzania ku magenekerezo ya 23 gushika ku igenekerezo ya 24 Kigarama Munyonyo uyu mwaka w'ibihumbi 2023, bikaba kandi bitegekanijwe kandi ko abo bakuru b'ibihugu vya EAC bazoganira ku bijanye n'ihindagurika ry'ikirere ndetse n'ibijanye n'irwiza ry'ibifungurwa. Perezida Salva Kiir agiye kurongora EAC mu gihe uyu muryango usanzwe urimo uca mu ngorane z'umutekano muke. Aha tukaba twovuga nk'intambara zimaze igihe zibica bigacika mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, aho umuhari M23 urwanya leta ya Kongo uriko utera wigarurira ibice bitari bike vyo mu ntara ya Kivu y'Uburaruko. Umuryango wa EAC ukaba kandi wagiye urafasha harimo no kurungika zimwe mu nteko zawo kugira hatorerwe inyishu ikibazo cy'uwo mutekano muke urangwa mu buseruko bw'iki gihugu kinini, ariko bigaragara ko ubwo bwigoro bwose bwa EAC atakiriko kiravamwo. Nako kandi hari n'andi makuru menshi ariko avugwa muri iri joro, aho umukuru w'igihugu nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye bari n'umutambukanyi wiwe Angelina Ndayubaha bajije gufata indege iberekeza mu gihugu ca Arabia Saudite, aho bitavye inama izohuza igihugu ca Arabia Saudite ndetse n'ibihugu vyo ku mugabane wa Afrika. Aya n'ayandi rero tukazobageza ko mu minsi iza. Fyonda subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko gusa tukiri ngaha muri EAC. Tubibutse ko Burundi buri ku rutonde rw'ibihugu bishobora gufutwa muri EAC kubera biheraniye uyu muryango. Umushinga amateka wa EAC Mayina Karobia wo mu gihugu ca Tanzania agabishije ibihugu birimo Burundi, Sudan du Sud na Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ko bishobora gufutwa kuko bitariko bigatanga intererano zavyo. Ivyo bikaba vyabaye mu nama igira gatanu ya AR iriko irabera Arusha mu gihugu ca Tanzania. Akaba yasavye ivyo bihugu kwisunga ingingo y'146 n'143 y'itegeko rigenga EAC ibitegeka gutanga intererano zavyo muri uyo muryango. Mukaba kandi mwomenya ko intererano zitegerezwa gutanga ku mwaka igihugu cyose kiri muri uwo muryango zingana n'imiliyoni 8 z'amadolari y'abanyamerika. Gushika ubu ibihugu ngo bishobora kuyariha yose akaba ari Tanzania, Kenya, Uganda hamwe n'igihugu cy'u Rwanda. Ndabakengurukiye rero, Imana ibahezagire. Ni Umuhuza TV.